Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада идикылеит Санкт-Петербургынтә ҳтәылаҿы иҟоу аделегациа. Аҳҭнықалақь атроллеибустә парк 10 троллеибуск рыла ихаҭәааит. Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратә палатақәа рхаҭарнакцәа реиԥылараҿы ҳтәыла аҿиара алзыршо азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәсатәи азеиԥш еизара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идикылеит Санкт-Петербургынтә ҳтәылаҿы иҟоу аделегациа. Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа ҳтәылазы акырӡа шрыҵаркуа. Убри аан хазы иаликааит Урыстәыла арегионқәеи Аԥсни реимадара аекономика аганахьала. Ари ахырхарҭа аҿиара бзиа амоуп, иҳәеит Бадра Гәынба. Коллеги, мы рады вас приветствовать. Для нас очень важное значение имеет взаимодействие и взаимоотношения с Российской Федерацией, развитие взаимоотношений с регионами Российской Федерации также занимает ключевое место в рамках нашего взаимодействия. Отрадно сегодня в присутствии наших коллег заявить о том, что развитие взаимоотношений с Санкт-Петербургом ведётся очень активно. Конечно же, если говорить о торгово-экономических связях, взаимоотношениях между Республикой Абхазия и Санкт-Петербургом, мы можем отметить устойчивую положительную динамику в рамках этих взаимоотношений. Ещё в прошлом году, в 2025 году, мы согласовали проект соглашения между правительством Санкт-Петербурга и правительством Республики Абхазия. Хотел бы проинформировать вас, наших коллег, что с абхазской стороны уже в январе месяце текущего года были завершены все согласовательные процессы. Это означает, что мы готовы к подписанию соглашения, которое придаст особый импульс в рамках нашего взаимодействия. Не могу не отметить транспортную, логистическую взаимосвязь между Санкт-Петербургом и Республикой Абхазия. Буквально в прошлом году был запущен прямой маршрут между аэропортом Пулково Санкт-Петербурга и аэропортом города Сухум. В рамках этих взаимоотношений более 9000 пассажиров перевезено авиасообщением. Это, конечно же, показатель того, что эти связи носят устойчивый характер, и мы намерены далее развивать эти взаимоотношения. Не могу не отметить сотрудничество в рамках взаимодействия между северной столицей Российской Федерации и столицей Абхазии, городом Сухум. Пользуясь случаем, хотел бы, чтобы вы передали мои слова благодарности губернатору Санкт-Петербурга Александру Дмитриевичу Беглову за ту поддержку, которую он оказывает Абхазии. Мы чувствуем его тёплое отношение, мы чувствуем поддержку жителей Санкт-Петербурга, всей вашей большой команды. И благодарим за эту неоценимую поддержку. В рамках взаимодействия между городами, конечно же, не могу не отметить и поддержку, оказанную городу Сухум. Это и новые комфортабельные троллейбусы, которые уж граждане нашей столицы и гости нашей столицы могли бы уже оценить. Я знаю, что они уже на маршруте у нас в городе Сухум. И уверен, что у нас есть возможность обсудить новые планы, новые перспективы взаимодействия в рамках вашего визита. Ещё раз приветствую вас, рад вас видеть. Вы всегда желанные гости на этой благодатной земле. Спасибо большое, уважаемый Бадра Зурабович, дорогой друг. Я рад нашей встрече, благодарю за тёплый приём, который оказан традиционно петербургской делегации на абхазской земле. Один из приоритетов, который подчеркивает всегда президент, это дружеские российско-абхазские отношения. Поэтому передаю слова приветствия от моего руководителя, от губернатора Санкт-Петербурга. Он действительно высоко ценит дружеские отношения лично с вами и то отношение к Петербургу, которое есть у абхазского руководства и у населения Абхазии, а конкретно наш город, родной город Сухум, с которым мы с удовольствием всегда вместе работаем. Мы в авангарде процессов взаимодействия между Россией и Абхазией, стараемся делать все необходимое для того, чтобы и в Абхазии, и в России был одинаковый комфортный уровень жизни. У нас 25-й год, он был таким прорывным в нашем взаимодействии. В нынешнем году мы планируем усиливать это взаимодействие, развивать его. И соглашение, которое вы отметили, мы тоже со своей стороны все согласовательные процедуры провели, и поэтому есть предложение на предстоящем Петербургском экономическом форуме в начале июня в торжественной обстановке это соглашение подписать, если вы не будете против. А также мы рассматриваем возможность, как вы сказали, в прошлом году мы попробовали, запустили рейс, выплатили субсидию авиакомпании iFly. Уже почувствовали удовольствие от прямых рейсов. Сейчас мы ведем переговоры с несколькими авиакомпаниями о том, чтобы в этом году с мая месяца запустить прямые рейсы, там, минимум два раза в неделю, то, что мы сейчас обсуждаем с коллегами, чтобы от Петербурга до Сухума был прямой рейс. Мы также подключили и туроператоров наших. Также у нас идет взаимодействие по линии школьных обменов. В прошлом году знаю, что ребята из Абхазии посетили летом праздник «Алые паруса». И я еще раз хочу передать от нашего губернатора приглашение выпускникам Абхазии, те, кто получали золотые медали, приехать на праздник «Алые паруса» в Петербурге. Мы обеспечим интересную программу, как и в прошлом году, дадим возможность принять участие в этом незабываемом событии, которое уже прославляет Петербург на весь мир. И, конечно, я не могу не сообщить, что мы готовы на основании договоренности с Ханной Владимировной принять и выпускников, точнее, участников программы «Зарница 2.0» и в этом году. Соответственно, мы эту работу с коллегами обязательно проведем. И я уверен, что это тоже для них будет хорошее, незабываемое событие. Ну и, конечно, я не могу еще раз не передать слова благодарности от губернатора за то, что вы передали перед Новым годом и после Нового года мандарины, апельсины для наших воспитанников, наших, как бы, учреждений детских. Для них это было, конечно, такое очень незабываемая минутка солнца, скажем так, в их жизни. Поэтому огромное спасибо, Бадра Зурабович, еще раз за теплый прием. Мы всегда готовы к сотрудничеству, к его развитию. Уверен, что петербургско-абхазские отношения будут укрепляться и дальше благодаря вашей личной дружбе. Он попросил передать вам еще раз самые теплые слова. Консультации с вашими коллегами мы провести успели. У нас есть определенный диалог и предварительное понимание по техникуму. Вопрос в том, что есть определенная вариативность по возможным работам, которые могут быть выполнены в части именно, так скажем, капитального, глубокого капитального ремонта с реконструкцией данного объекта. И, исходя из этого, обсуждается сегодня три варианта по техническому заданию, в первую очередь от пользователя. Есть предварительная проработка, именно касается непосредственно пристройки. То есть основное здание, понятно, полностью подлежит глубокой реконструкции и капитальному ремонту, но, исходя из задания по мощности, которое впоследствии будет обрабатывать, собственно, этот колледж, как понял, что целеполагание было на 300 учеников, чтобы получилось, потому что если только базироваться на основном корпусе, больше 150 очень сложно, да, по действующим нормативам попытаться технологию разложить. Но если использовать уже территорию пристройки, которая, понятное дело, сегодня не эксплуатируется никак и подлежит полному демонтажу, есть вот, да, и второй вариант, частично, третий вариант, в полном объеме вровень с первым корпусом выстроить технологию, которая позволит мощность объекта действительно довести до планируемых по техническому заданию 300 человек. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Аԥсны иҟоу Санкт-Петербург ахадараҿынтә аделегациа агубернатор ихаҭыԥуаҩ Кирилл Поляков зхадараҿы дыҟоу Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Санкт-Петербургтәи аделегациа усутә визитла Аԥсны иҟазаауеит хәажәкыра 15-нӡа. Ҩаԥхьа Санкт-Петербургынтә Аҟәаҟа иаагоуп атроллеибусқәа. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемур Агрба излазгәеиҭаз ала, ари атранспорт хкы аҳҭнықалақь аҿы даараӡа ахархәара амоуп. Атроллеибустә парк иаҭааит Санкт-Петербургтәи аделегациеи Аҟәа ақалақь ахадареи. Шьҭарнахыс Аҟәа ақалақь аҿы ҳалаԥш зышьцылахьаз, апаҭырқал 400 змоу атроллеибусқәа рыдагьы ашкәакәеи аиаҵәеи злаԥсоу атроллеибусқәа 10 ҳалаԥш иҵашәалоит. Урҭ Санкт-Петербургынтәи ҳамҭас Аҟәаҟа иааган. Иҳәатәуп, иахьазы ҩба ақалақь аҩныҵҟа аусура ишаҿу. Санкт-Петербург агубернатор ихаҭыԥуаҩ Кирилл Поляков изеиҭаҳәан ҳаамҭазы атроллеибустә парк аҭагылазаашьа. Иҳәан, иахьа ҳамҭас иарҭаз арҭ атроллеибусқәа ишыцхыраагӡа духо ақалақь ауаажәларратә транспорт аусураҿы. Атроллеибус еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо, ирықәгылоуп архьшәа ашәагақәа, илаҟәуп, ахәыҷқәа зманы инаиааиуа реиԥш зылшарақәа ԥку ауааԥсыра рзгьы маншәалоуп. Довольны горожане, и сам троллейбусный парк приносит благодарность за такой подвижной состав. Да, такой ещё низкопольный он, кстати, это уже современного поколения, у нас такого не было. Люди довольны. Ну, он и хорошо подходит для маломобильных граждан. С низким полом люди могут комфортно заходить, выходить. Да, с колясками, люди с ограниченными возможностями. Для водителей в кабинах кондиционеры стоят. Все троллейбусы на месте, да, хотим вам выразить глубокую признательность. На самом деле это очень серьёзный подарок для нашего города и для наших горожан. Горожане долгие годы испытывали, да, необходимость в таком транспорте. Троллейбусы у нас курсировали, но не по всем маршрутам и в очень ограниченном количестве. Поэтому сегодня для нас это очень ценный подарок, за что от имени горожан и от себя лично хочу вас поблагодарить. Сухумцы, гости города оценят этот подвижной состав, будут получать удовольствие, больше будут ездить на общественном транспорте, меньше будет машин на улицах, чище экология в городе. Поэтому мы с удовольствием передаём сегодня в дар городу Сухуму от Санкт-Петербурга этот подвижной состав. Да. Спасибо. Спасибо. Спасибо за подарок. Спасибо. Атроллеибус аҩныҵҟа иҭалан игәарҭеит, анаҩс имҩахыҵит анаплакы ахыбрахь. Араҟа иалацәажәан аусуцәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба иҳәеит, иахьа Санкт-Петербургтәи рколлегацәа рыцхыраарала апарк акырӡа ишхаҭәааз. Иахьа ҳара иҳауит 10 троллеибус Санкт-Петербург ҳамҭас иҳарҭаз, дара зегьы уажәы ҩба-хԥа амаршрутқәа рахь идәықәаҳҵахьеит, егьырҭ зегьы рхаҭабзиара гәаҭаны ҳмаршрутқәа ахьыҟоу зехьынџьара идәықәаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Абарҭ анкьатәи ҳатроллеибусқәа зегьы акапитал ремонт ахь ишьҭны, абарҭ атроллеибусқәа амаршрутқәа рахь идәықәаҳҵарц убыс ҳгәы иҭоуп. Иахьа хаҭала агубернатор ихаҭыԥуаҩ даҳҭоуп, иара апарк аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭеит, кыр аус аԥхьаҟа аус ицуразы аиҭашьақәыргылароума, Ааи, акрызгәаҭома? Уи ҳалацәажәахьеит иахьа, иара апроблема иацқәоу зегьы рзеиҭасҳәеит, ирҳәеит, реиҳабы рҟынӡа инаргоит аинформациа, нас убри иаҳа инарҭбаан ҳалацәажәарц ҳгәы иҭоуп. Ақалақь ахадара аҟны изныкымкәа уи азҵаара шьҭаҳхит, аха иара ахә ашьҭыхра ҳгәы иҭаӡам. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы Аҟәатәи аусхкы рацәалатә коллеџь аҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шхацыркхо. Уи аҿы ацхыраара ҟанаҵоит ақалақь Санкт-Петербург аиҳабыра. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Рада Гәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Владимир Делба зхадараҿы дыҟоу аиҳабыратә делегациа Уфа иаҭааит. Аҳаиртә баӷәазаҿы асасцәа дырԥылеит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров. Аԥсны аиҳабыра рофициалтә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Башкортостани еицырзыфеидоу аусуратә зҵаатәқәа ирылацәажәараны иҟоуп. Аԥсни Башкортостани русеицураҿы актуалра злоу азҵаатәқәа ирзааҭгылеит Башкортостан ахада Радий Хабирови Владимир Делбеи реиԥылараҿы. Иҳаракыз ҿлымҳара аҭан Аҟәеи Уфеи аҳаирплан рыбжьаҵара аус. Уи ихацыркхоит лаҵарамзазы, ахархәарагьы амазаауеит жьҭаарамза аҽеиҩнашаанӡа. Иара убас аиԥылараҿы ирылацәажәан асоциалтә, акультуратә, ахәаахәҭратә хырхарҭақәа рыла аусеицура. Хазы иазааҭгылан Аҟәа амшын агаҿа аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥысуа аусура. Радий Хабиров Владимир Делба ианаишьеит Аиҩызаразы Башкортостан аорден. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратә палатақәа рхаҭарнакцәа реиԥылара. Атәыла апалата амаӡаныҟәгаҩ Гәли Кьычба иазгәалҭеит, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рыбжьара имҩаԥысуа аԥышәеимдара дара рзы акырӡа шаҵанакуа. Ҳара ҳгәы иҵхо азҵаарақәа аус рыдааулоит, урҭ рыӡбара аус аҿы еиҳа иманшәало амҩа алаҳхуеит ҳәа азгәалҭеит апалата амаӡаныҟәгаҩ. Имҩаԥысит раԥхьатәи аграждантә форум ауаажәларратә палата еиҿнакааз. Убра иқәгылақәаз Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи, Краснодартәи атәыла аҿацә аҟынтәи апалатақәа реиҳабацәа абра иахьа зҵаара жәпакы уахь иаҳамӡбыз, иахьа абра убри аицәажәара ҳаман. Даара конструктивтә аицәажәара ҳаман ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, убарҭ азҵаарақәа аграждантә форум аҿы ицәыргаз адемографиа, аекономика, хаҭала ақыҭа аҿиара, насгьы абри аполитикатә реформақәа, абарҭ зегьы-зегьы иахьа абра ҳрылацәажәон. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, ҳара ҳаимадоуп. Ишԥасҳәари, иҟаӡам зҵаарак аимадара хамам. Абарҭ аимадарақәа иарбан мҩоу ҳазқәылаша, иаҳа иҭышәынтәаланы иҟаларц ҳара ҳауаажәлар рзыҳәан, убри ҳара ҳалацәажәон. Урыстәыла иацәшәоит, дара рдемографиа иахӡыӡаауеит. Нас ҳара иаҳҳәараны иҟои? Убырҭ рԥышәа ишԥаҟаҵатәу иҵегьы ҳара ҳмилаҭ еизҳарц, ишԥаҟаҵатәу ҳара ҳџьынџьуаа арахь рырхынҳәра? Абарҭ азҵаарақәа иахьа Урыстәыла ахаҭарнакцәеи ҳареи ҳалацәажәон, даргьы аилкаара рымоуп, даргьы ирдыруеит Аԥсны иара абри ахаҿра мыӡырц азыҳәан хара ихәыцуа ауаа. Ирҭахуп ҳара ҳетнос ихьчаны иҟазарц. Ҳаргьы убри ҳахӡыӡаауеит, убарҭ азҵаарақәа дара иахеилыркааз азыҳәан ҳара даараӡа гәахәара дуны иаҳшьҭаҳхит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәсатәи азеиԥшеизара мҩаԥнагеит, уаҟа ирзааҭгылан 2025 шықәсазы аҭҵаарадырра еиҿкааратә усурақәа ртәы. Азеиԥш еизара иалахәын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рдиректорцәа, академикцәа, алахәыла корреспондентцәа, аҵарауаа, аспирантцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәсатәи азеиԥш еизара ааиртит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара дазааҭгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рҿы ишымҩаԥгаз иахәҭоу аусура. Зураб Џьапуа иҳәеит, иааиԥмырҟьаӡакәа аҵарауаа рыҭҵаарадырратә усура ишацырҵо, еснагь рхы шрыладырхәуа, атәыла аҩныҵҟеи анҭыҵи имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афорумқәа, аконференциақәа. Анаҩс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2025 шықәсазы имҩаԥнагаз аҭҵаарадырра еиҿкааратә усурақәа ирызкны ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, маӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Аҳасабырбаҿы иазааҭгылан академиа иалоу аҵарауаа русура, иара убас уи иаҵанакуа аҟәшақәеи урҭ рыҭҵаарадырратә еиҿкаарақәеи ирылдыршаз аҟаҵарбақәеи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Ҳаихьӡарақәа ртәы ҳҳәозар, ҳаихьӡарақәа. Нас, гуманитартә ҭҵаарадыррақәагьы, иара аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәагьы ҳалҵшәақәа зныԥшуа ракәны иҟоуп иҭҳажьхьоу ашәҟәқәа, ҳзыхьӡаз ашәҟәқәа, иаҳҳәап, 2025 шықәсазы ҳәа, убарҭ реиҳарак убарҭ роуп абра ижәбо, ицәыргақәҵаны иҟоу. Аԥсуа ҭҵааратә институт иҭнажьит 30 рҟынӡа ашәҟәқәа, иааидкылан 300 рҟынӡа астатиақәа. Аекологиа институт иҭнажьит 55 усумҭа, аботаникатә институт 52 усумҭа, аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут 31 усумҭа. аекономикеи азини ринститут 25 аусумҭа. Иара убас афизика-техникатә институт, уа специфика ҽакуп, уа амаӡақәа еиҳауп зҳәаз еиԥш, имаӡам аасҭа, аусумҭақәа фба ҭрыжьит, ашәҟәқәагьы уахь иналаҵаны. Ақыҭанхамҩа институт иҭнажьит ԥшь-усумҭак, ашәҟәқәагьы уахь иналаҵаны. Абас еиԥш ҳазхыҽхәо, еиҭасҳәоит, имаҷымкәа иҳамоуп. Ҳаҭҵаарадырратә усура злоубо аҭагылазаашьақәа иреиуоуп абри аҭҵаарадырратә конференциақәа имҩаԥаҳго, афорумқәа, еиуеиԥшым аинститутқәа рҿы. Уи иунарбоит иара убас ҳазлахәу еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы аҿарацәа иреиуоу, зынӡагьы иҿарацәам ауаа излахәу аконференциақәа даара рхыԥхьаӡара маҷымкәа иҟан иаҳхысыз ашықәс азыҳәа. Убригьы са сахьахәаԥшуа даара ихьӡаран исыԥхьаӡоит. Академиа алахәылацәа зегьы ҵыԥхтәи ашықәс ахы аҵыхәала Аԥсни уи анҭыҵи, Урыстәыла, Белоруссиа, Киргизиа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥсышәалеи, урысшәалеи, ҭырқәшәалеи, англыз бызшәалеи 80 инареиҳаны аусумҭа хатәрақәа ркьыԥхьит. Иҭыжьын анаҩстәи амонографиақәеи арҵагатә шәҟәқәеи. Академиа алахәылацәа зегь раԥхьаӡагьы Академиа апрезидент Зураб Џьапуа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа, Академиа афизика-математикатәи атехникатәи ҭҵаарадыррақәа рыҟәша академик маӡаныҟәгаҩ Анатоли Маркәлиа иааиԥмырҟьаӡакәа иаҿуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи, Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәеи наҟ-ааҟ ацҳақәа рыбжьаҵара, иахьа ирымоу аусеицуреи аԥышәеимдареи иҵегь рырҭбааразы. Иаҳхысыз ашықәс азы ҳакадемиа ҟәшақәа рыхԥагьы ирыҵаркуа аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа бжьба рҿы аҵарауаа аус рыдырулон 156 хәҭа змаз, 121 тема рыла ишьақәгылаз 27 проблема. Урҭ рахьынтә иахьазы ихыркәшоуп 52 тема. Егьырҭ иаанхаз 70 рынагӡара ҳаԥхьаҟатәи ашықәсқәа рахь ииасит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аицәажәаратә формала имҩаԥысит астолгьежь. Уи иалахәын ауниверситет аҵарауаа, Россотрудничествеи аҵара аминистрреи рнапхгаҩцәа, иара убасгьы астудентцәеи аҵаҩцәеи. Аиԥылара ахықәкы абиԥарақәа рыбжьара аиҿцәажәара абжьаҵара, аҵареи аҭҵаареи, азанааҭтә усураҿы астратегиатәи апрактикатәи ресурс ахәаԥшра. Аиԥылара иара убасгьы хықәкыс иаман ашколи ауниверситети реимадара арӷәӷәара. Уи азы ашколқәа рыҟны имҩаԥыргоит аушьҭымҭацәа рзанааҭтә хырхарҭақәа ралхразы аиԥыларақәа. Уи адагьы ауниверситет аҟны имҩаԥыргоит раԥхьатәи иаарту алекциатә сааҭ. Анаҩс астолгьежь аҿы ишьҭыхын ҳаамҭазы иҵарны иқәгылоу азҵаара, ашколқәа рыҟны арҵаҩцәа рзымхара. На наш взгляд, отслеживание образовательного маршрута от ученика до студента. На практике на каком-то этапе мы его теряем. После окончания школы чаще всего та самая связь между школой и выпускником, она теряется. Именно с этой целью, полагая, что это очень важное направление нашей совместной работы, мы видим необходимость сохранения контроля над образовательным маршрутом ученика, будущего студента, будущего кадра для страны, введение высших образовательных учреждений, среднепрофессиональных образовательных учреждений в школу, открыть для них школу, открыть двери школы. Аинформациатә маҵзура «Спутник» аҟны имҩаԥысит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа имшира иазкыз авидеоеимадара «Аҟәа Москва». Уи иахьӡын «Алықьса Гогәуа илитературатә ҭынха». Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәт ашәҟәыҩҩцәа Денис Чачхалиа, Даур Наҷҟьебиа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҩны амузеи адиректор Светлана Қәырсаиаԥҳа. Авидеоеимадара иалахәыз иазгәарҭеит арҿиаҩы илитературатә ҭынха аиқәырхареи аларҵәареи ирыҵаркуа. Алықьса Гогәуа аԥсуа литератураҿы иналукааша ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп. Светлана Қәырсаиа иазгәалҭеит аҩны амузеи иагу иабзоу аныҟарҵалак, уаҟа Алықьса Гогәуа ирҿиара иахәҭоу аҭыԥ ааннакылараны ишыҟоу. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы ирзеиԥшу хәышҭаараны иҟоуп. Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа итәы ҳалацәажәозар, ари алитературатә музеи, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи Алықьса Гогәуа изыҳәан аҩны гәакьак иаҩызан. Сара исгәалашәаӡом, нас, шықәсқәак аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыда, Алықьса Гогәуа абри амузеи аҿы иарбан ус мҩаԥгазаалак, иара иаҳаракгьы Дырмит Гәлиа иира амш аҽны, дунеихаан дагымхацызт ари аҩны амузеи. Ҳара иаҳҭаху абарҭ аекспозициатә залқәа рыцҵароуп. Убас еиԥш акы аныҟала, хымԥада, Алықьса Гогәуа иҭынха акырӡа зҵазкуа, иахьа ҳара иҳамоуп Лакрба Михаил иҭынха, аха убригьы ацәыргара, аӡыргара ишахәҭоу еиԥш, иалзыршаша аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Убас еиԥш Алықьса Гогәуагьы иҭынха ари амузеи аҿы хымԥада аҭыԥ аиуроуп. Сара схатәгәаԥхарала иажәабжьқәак еиҭазгандаз ҳәа сҟалеит. Бзиа ҳаибабаны, ҳаиҩызцәаны ҳаицныҟәон иареи сареи. Ари маҷк шҭабжьоугьы, убри аамҭа азыҳәан исҭаххеит сара убри ҳамҭас изыҟасҵарц. Аха сара убри ианеиҭазгоз, ари цәаҳәанӡала ианеиҭамго, хәыц-хәыц зегьы ажәақәа, исзымдыруаз ажәақәагьы иара сидтәаланы, урҭгьы еилкааны, алкаас иҟасҵо абраҵәҟьа убриоуп, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа ари проза ҵаҟаӡам, ари ԥаҳаҳараӡа иҟоуп абри, аҵх еиԥш. Убри аҟнытә ари ус унадсыланы иеиҭауго усӡам. Убри аҟнытә, сара сгәы иаанагоит, зегьы иреиӷьу, егьԥхашьароуп сылала, аха абри маса саҟара аԥсшәеи аурысшәеи здыруа ауаҩы акәымкәаны, урысшәа мацарала аӡәы еиҭеигар, қәҿиарак иоуп ҳәа сгәы иаанагатәуп. Афондқәа ҟаҵатәуп, насгьы ҳҳәынҭқаррагьы иамазароуп хықәкыла убри аҩыза аиҿкаара, аԥсуа литература аурысшәахь раԥхьа иргыланы, нас егьырҭ абызшәақәа рахь аиҭагареи аӡыргареи рзыҳәаны афонд аҟазароуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыреи Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресси аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи азырхоуп аԥсуа бызшәа аҿиареи абаза жәларқәа ркультуреи рқьабзқәеи реиқәырхаразы аконгресс еиҿнакаауа апрограммақәеи апроектқәеи аԥсуа телехәаԥшрала адырбара. Аԥсуа телехәаԥшреи ҳареи еиуеиԥшым апроектқәа рацәаны иҳамоуп, урҭ апроектқәа ҟаҳҵоижьҭеи кыр шықәса ҵуеит. Ҳаиусеицура даараӡа алҵшәа ду амоуп. Ҳара ҳапроектқәа аԥсуа бызшәеи, ҳҭоурыхи, ҳқьабзи, ҳкультуреи арҿиареи аиқәырхареи ирзызкуп. Иахьатәи ҳаиқәшаҳаҭра ҳара ҳзыҳәан иаанартуеит алшара ҿыцқәа, алшара дуқәа. Раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Ирина Шотовна, абас акыр шықәса ҳусеицура аџьабаа ду жәбеит, ҳаԥхьаҟагьы апроектқәа дуқәа ҳамоуп, шәџьабаазы, шәусуразы, насгьы аԥсуа телехәаԥшра агәыԥ зегьы-зегьы есымша хьӡ апроектқәа анҳамоу, есымша шәҳавагылоуп, иҭабуп даараӡа. Аԥсуа-абаза конгресс ҳуаажәларратә ԥсҭазаараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылахьеит. Иубаратәы иҟоуп аконгресс ахадара аҳасабқәа ирзықәгылоу еилкааны ишыҟарҵо. Сара сзын зегь реиҳа шәусураҿы ихадараны избо абри аԥсуааи абазақәеи рыхдырра аизырҳара, насгьы аҭоурых, иакәу ҳҭоурых, иакәу ҳбызшәа рызхьарԥшра, еиҳарак иара аԥсуа хәмаррақәа роума, егьиума, абри ҳгенқәа рыԥсы шҭоу, убри иахьыҟоу ишәыԥшааит, аԥшаарагьы шәаҿуп есымша, уи даараӡа акраҵанакуеит, избанзар абиԥарақәа рҿы аигәныҩра рацәахоит убри ианыҟоу. Убри аҟынтәи аринахысгьы ақәҿиара дуӡӡақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҳара зегьы ҳазҿу уск ауп, убри аҟынтәи ҳшәыдгылоит ҳәа сҳәар, уи имаҷуп зынӡаскгьы. Абри аус аҿы иахьынӡаҳалшо ҳшәыдгыланы ақәҿиара дуқәа аашәырԥшыр ҳҭахуп. Аԥсуа поет, ажурналист Иуа Абас-иԥа Коӷониа диижьҭеи 122 шықәса ҵит. Апоет иҩымҭақәа раԥхьаӡа акьыԥхь рбеит 1920 шықәса рзы. Иара дравторуп алирикатә жәеинраалақәеи апоемаки. Иаԥҵамҭақәа зегьы аԥсуаа рҵас, рынхашьа-рынҵышьа, аиҩызара, ахьӡи ахьымӡӷи ирызкуп. Апоет ирҿиараҟны ахархәара ду рыман амилаҭтә ҿаԥыцтә рҿиамҭақәа, уаантәи иааган амотивқәеи ахаҿсахьақәеи. Иуа Коӷониа иоуп аԥсуа литератураҿы апоема ажанр хацзыркыз. Уи ҟазара ҳаракыла иқәҿиеит. Лыԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Елена Коӷониа-ԥҳа Ҭаниа. 60 шықәса инеиԥынкыланы аус лухьан Ԥақәашьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы. Елена Коӷониа-ԥҳа аус луан Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аномер 2 аҿы. Иазгәаҭатәуп 60 шықәса инареиҳаны лара аҵара-ааӡара аус лнапы шалакыз. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ахьӡ лыхҵан, иара убас иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара амедал. Лколлектив ргәалашәараҿы даанхеит ахаан аӡәы игәы нызмырхацыз рҵаҩны. Лара бзиа илбон аусураҿы аилибакаара, апату еиқәҵара, ачҳара аныҟаз, ларгьы убасҵәҟьа лхы аалырԥшуан, убри азы апату лықәырҵон. Аҵарадырра аҳкәажә ҳәа лзуҳәартә еиԥш, абас даҟан лара. Насгьы лара арҵаҩы, ус бжьаратәи рҵаҩны даҟаӡамызт, арҵаҩцәа рырҵаҩы ҳәа абас лзуҳәар ауан. Абыржәы аӡәк иабжьылгарц далагозҭгьы, акы иалҳәар анылҭахыз, убасҟан ирмарианы, ирԥшӡаны, раҳәашьа дақәшәаны, илҭахызгьы еилыркаартә абас иҟалҵон. Зегь рыла здырра ахәыҷқәа ирызҭоз, аԥсуара, ауаҩра, аламыс, апату, аиҳабы, аиҵбы пату шрықәҵатәу, абри рылазааӡоз абри лҩыза арҵаҩ ду лакәын Елена Иван-иԥҳа. Елена Коӷониа-ԥҳа Ҭаниа ахәыҷқәа даара бзиа илбон, аиҵбыратә классқәа дрырҵаҩын. Арҵаҩцәа иазгәарҭоит лҵареи лыхшыҩи лҟәыӷареи аҵаҩцәа ишрызкыз, лдыррақәа зегьы дара ирызналгар шылҭахыз. Ахәыҷқәа ашкол ианалгозгьы дрыцхраауан, аӡәгьы дылхашҭуамызт. 2005 шықәса рзыҳәан ашкол ахь санцаз раԥхьатәи сырҵаҩ лакәын. Анбан ҳзырҵаз лоуп, аҩышьа ҳзырҵаз лоуп. Даара аџьабаа ду адылбалахьан абри ашкол аҿы. Есымша дныҟәон, ахьҭа лылама, сеидру акы лыхьма, есымша ашкол аҿы даҟан. Ахәыҷқәа даара бзиа лбон лара. Елена Коӷониа-ԥҳа аџьабаа здылбалаз аушьҭымҭацәа маҷӡам. 2017 шықәсазы лгәамбзиара иахҟьаны ашкол аҿы аусура даҟәыҵит. Лзанааҭ бзиаӡаны илдыруан, аилкаара лыман, ауаҩы рыцҳашьара лыман. Арҵаҩы изанааҭ даараӡа бзиа илбон. Аколлектив еилазаараҿы лара аус анылуаз, лара зегьы дҳаиҳабын. Дҳабжьон, ажәа ҟәышқәа ҳалҳәон, ахаара лыҵан. Џьара акы анҳалҳәоз, сшәыкәыхшахаат, мама, лҳәон еснагь. Дхаан даараӡа. Аҳкәажә ззуҳәоз рҵаҩын, лыԥшра, лсахьа, лара, лдырра, леилкаара, арҵаҩы хазына ҳәа абас. Ус иҟоу арҵаҩы уажәтәи аамҭа дмаҷзар ҟалап. Елена Коӷониа-ԥҳа иакымкәа абиԥарақәа еиҵалааӡеит, иаӡәымкәа аҵаҩцәа мҩақәылҵеит, абас илахцәажәоит уи аус лыцызухьаз, аҵара зларҵаз лҵаҩцәа. Дамеи Акшба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ачарҳәаразы гәҩарас ирымаз Қырҭтәыла атәылауаҩ Аԥсны даанкылоуп. Аԥсны анхаразы азин шәҟәы змаз Емзар Багишвили аҭыԥан аинформациа еизганы Қырҭтәыла амаҵзура ҷыдақәа ирзишьҭуан. Иара дааныркылеит Уақәым ақыҭан. Абри азы адырра ҟанаҵоит атәыла ашәарҭадаратә маҵзура. Ачарҳәаҩ еиҳарак дазҿлымҳан Аԥсны асоциалтә-политикатә ҭагылазаашьа, атәыла аҩныҵҟа арратә техника аиҭарсра. Иара убас атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа Аԥсны дааныркылеит Интерпол зышьҭаз 27 шықәса зхыҵуа Ҭырқәтәыла ауаҩы дишьит ҳәа гәҩарас ирымоу Улаш Енес. Иара ацәгьоуратә гәыԥқәа дрылахәуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҭырқәтәыла атәылауаҩ Аԥсны далганы Урыстәылаҟа ддәықәҵоуп анаҩс итәылахь идәықәҵаразы. Аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Чачба Шервашиӡе иҭынхазы иаԥырҵараны иҟоу аҩны амузеи аекспонат ҿыцла ихаҭәааит. Асахьаҭыхҩы ихьӡ зху акультура агәыҳалалратә фонд ахантәаҩы Виачеслав Чырыгба аукцион аҿы иааихәеит асахьаҭыхҩы, атеатралтә усзуҩ Александр Бенуа икарандашьтә портрет. Аусумҭа 1906-тәи ашықәс иаҵанакуеит. Ҵаҟа иарбоуп арыцхәи анапаҵаҩреи. Ари Чачба Шервашиӡе еицырдыруа иусумҭоуп. Уи алитографиа ажурнал «Золотое руно» аҿы икьыԥхьын. Аԥҵамҭа оригинал ахатә коллекциаҿы иҟоуп. Сынтәа еицырдыруа аҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи 110 шықәса ҵит. Уи ихаҭара абиԥара ҿыц ирхамышҭразы адыррақәа рыҭара хықәкыс измаз аицлабра мҩаԥысит ҳаҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рыбжьара 10-тәи абжьаратә школ аҿы. Инал Лкаша, аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф, алитератураҭҵааҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Шьалуа Денис-иԥа ииубилеитә рыцхә инамаданы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа имҩаԥнагеит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. Аҭоурых абзиабара, адырра, аҭакԥхықәра змоу ҳәа сара сгәы иаанагоит ҳарҵаҩцәа аҭоурых рызҭо. Шәара шәаԥхьа исҳәарц сҭахуп, иҭабуп иахьатәи аконкурс ахәыҷқәа азыҟаҵара, даараӡа аџьабаа ду азыжәбеит ҳәа азыҳаԥхьаӡоит. Акомандақәа 17 ыҟан, иара аконкурс ахаҭа шанха етапкны. Актәи аетап аҿы акомандақәеи аӡбаҩцәеи еибадырит, авидеопрезентациақәа дырбеит. Аҩбатәи аетап ари интеллектуалтә еицлабран. Азҵаарақәа зегьы аҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирыдҳәалан. Ахԥатәи аҿы аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи аазырԥшуаз 2-3 минуҭ иҟаз ақәыргыламҭақәа аздырхиеит. Ажиури алахәылацәа ируаӡәк аҭоурыхрҵаҩы, Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аспециалист хада Нона Ҳанагәыуԥҳа илҳәеит, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ушьҭа традициак ишаҩызахаз, есышықәса еиуеиԥшым атемақәа рыла ишымҩаԥырго. Иқәдыргылеит 2-3 минуҭ инаҭагӡаны аԥсуа ҵасқәа иадҳәалаз абас ақәгыларақәа. Уагьы нас ибзиаӡаны рхы аадырԥшит ахәыҷқәа, уазҿлымҳан уӡырҩуан, даараӡа иаҳгәаԥхеит зегьы, сгәы иаанагоит, ара иҟаз ҳасасцәагьы, ҳарҵаҩцәагьы ақәгыларақәагьы ргәаԥхеит. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп, избанзар аԥсуа ҵасқәа, ҳара аԥсуа қьабзқәа, ҵасқәа, атрадициақәа аурокқәа рҿгьы ҳалацәажәоит, иаҳҳәоит, избанзар мҳәашьа ҳамаӡам, Аԥсны аҭоурых ҳанахысуама, Урыстәыла аҭоурых ҳанахысуама, есымша ҿырԥшыгас иааҳгоит, ҳаналамцәажәо аҟаӡам. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ, аҩбатәи аҭыԥ Аҟәатәи афбатәи ашкол, ахԥатәи Аҟәатәи алицеи-интернати 14-тәи ашколи. Милана Агырԥҳа, Данил Ханагәа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, еиҳа иԥхаррахоит. Ҽынла 13-18, уахынла 2-7 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.